selamat datang di video saya. Kali ini saya berada di Stasiun Manggarai. Suasana ramai, hujan baru aja turun. Ya, ini suasana tanggal 31 Desember 2019, jadi hari terakhir di tahun 2019. Tampak ya, ratusan atau ribuan orang nih di stasiun ini. Terlihat banyak orang. Kalau bawa backpack atau ransel pasti ditaruh di depan, di dada, ya supaya antisipasi aja sih kalau ada copet, ada yang suka ngerogoh-ngerogoh gitu loh. Lebih enak ditaruh di depan. Ya, hati-hati juga kalau suasana hujan seperti ini. Lantai peron sangat licin, jadi yang mau turun atau mau naik kereta diharapkan memperhatikan langkahnya. Nggak lucu dong kalau pas mau naik atau turun kepleset, pasti ujung-ujungnya viral di media sosial. Tampak juga beberapa penumpang seperti kebingungan, ini di jalur mana ini? Manggarai begitu besar, banyak jalurnya, sehingga kalau bingung lebih baik tanya petugas. Ya, lebih baik tanya petugas di situ, nggak usah tanya orang di rumah, tambah bingung nanti. Oke, itu kereta dari arah Bogor tampaknya lengang karena arahnya mungkin ke kemana nih? Kalau nggak ke arah Tanah Abang, mungkin ke arah Jakarta Kota. Ya, antara itu deh. Jelas ini sekitar pukul 5 sore di hari terakhir tahun 2019. Jadi ada yang pulang dari bekerja, mungkin ada juga yang berangkat mau menikmati suasana tahun baru di Jakarta. Suasana banyak orang seperti ini, kita harus hati-hati. Hati-hati pokoknya sekitar Anda. Hati-hati juga barang bawaan, jangan sampai berpindah tangan. Yang bawa anak, yang bawa keluarga juga harus hati-hati. Sekian dulu laporan pandangan mata saya dari Stasiun Manggarai. Terima kasih untuk menonton dan jangan lupa like and subscribe. Sampai jumpa.